científico de CDMX. Primero que nada había un monkey y traté de comunicarme con él. ¿Estás bien? Había un camello. ¿Qué quieres? ¿Por qué me apuntas? Y había jirafas. Pero antes un perrito mirándome feo. No veo león por ningún lado, no sé dónde está. ¡Wishy, wishy! Me das cringe. Y ahí estaban las jirafas. Es bellísimo. En eso presencié una pelea. Lo escupe. ¿Alguien dijo chisme? Después fui a ver los hipopótamos y casi me guacareo. No estoy respirando. No, échenle suavitel. Bonitos y gorditos, muchachos. De pronto comencé a escuchar un sonido extraño. Y encontré al responsable. Y al final me compré un changuito que avienta agua. Le avienta agua. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror.